Añárar ehón ze hálot foijjé, e hálot eggúa mazé añárattún best football player toré endilla player iín dorhar óiye dé. Soón ki hoór? বুলেট শেষ হয়ে গেছে তো। কাকে দিছস? জি। কোথায় রাখছস? ওইখানে দফন করে রাখছি। দফন করে রাখছস? আমি মগমাইতে আবার যাবো। আবার? আবার যাবো। Ki hoiyé? Sár, bullet furai giyé dé tolla ar larái gorí no fari dé, aññí ar mottor zaiyum bóli larái goríbolla. Toi endilla dilor mazé Titi, Zuel, Lounla, e tiníyan loi bezon gorí dé, ki hoó, tuiye gom ókkol añárattún banannan dorhari. Toi only añárattú bana hoddé no, añára beggúnottú toiyar ói zagói endilla óibolla. Kiyólla ontolla añárar dec añára loi no faillé añárar honikka loi no dibou. Añára zedún niki mastor ókkol, moloi ókkol, modorasa forai de añára zedún moloi ókkol así, adrasa iskul forai de zedún mastor ókkol así, añára beggúnottú ekkán dorhari de, mani zurulot de, añárar student ókkol zedún nelet asé, beggúnot asé endilla Titi, Zuel, Lounla iín bezon gorí de endilla gorí de asé, añárattú tarare ki gorí, ape gorí hámica. Ontolla añárattún tuiye gom iye óibo, kengóri ki óibo, bair óibo. Añárar ze PDF ókkol, self defense PDF ókkol kengóri bair óibo ontolla. Endilla zodi dilor mazé sedde zodi añára foida gorí no fari. Añára zodi etarare nuso gorí no dilele, ontolla jihad goríbolla hone toiyar óibo? Jihadoর faida zodi tará no dilele, ontolla añára onora beggúnottún ek kufati silum iye goríyere jihad goríbolla toiyar onnan aci teng gorí rohón.